CV90 on jalaväe lahingumasin ja sellega me saame siduda nii soomusväe kaitstuse, manöövri kiiruse ja jalaväe võimekuse sellisel kinnisel maastikul ennast julgestada üheks tervikuks kokku. Tuli häire sõnum ja vaatud peale seda tuli ka tegelikult minu rühma ülemalt tuli sõnum, et poisid tulge tagasi koju. Tulid tagasi koju. Alustasime siis soomus taas tutvumise, meeldulatumisega ja siis siin oleme.